misa, madamamet ti aget ti Santo Cristo. Adu ti maited adaton akas iti prutas na ken arak. Dagiti agpamunkon ket ada flower offering ken response kadagiti nagminatay. Kinayatan ti soroten nga santo iti libot Santo Entero. No adda Germana Mayor agbayad da ken agpunsyon. Nagito'y met itungbat iti group 5 iti saludsod. Anya ti sigud akita ti makaadipen ang simbaan sakbay ti misyon ti panagbalbali di Hunyo 1, 2006. Panagnovena kadagiti adu ang santo. Dagiti papadi ket agdepender da ken gagayenda dagiti politiko. Dagiti agserserbi ti simbaan ket dagiti addaan adal. Saan ang makaasiden dagiti napanglaw. No adda donasyon ababang nang ket mapalakpakan. Dagiti adda iti saad ken babak nang ket serserbi iti simbaan wenno rambak misa. No adda proyekto ket agdepende iti donasyon ket ay waragawag to iti une iti simbaan. Kada barangay ket adda kuta na popularity contest, fundraising ken solicitation. Adu tinaduma-duma nga religious organization. Adu ti sobre ang maibunog iti barangay. Sabali dagiti dadakkel ken babaskit. Adda hermana tunggal fiesta ti Santo. Mapili dagiti babaknang apapanan dagiti Santo. Awan ti transparency ti pundo ti simbaan. Aning nga aktibidades ti parokya ket awan ti ornos na. Awan ti panagplano. Ken adu iti madukutan iti. Agpa-cater dano ag birthday ken ag anniversary dagiti papadi. Ken nagarbo ang panagpakan iti fiesta San Nicolas ken fiesta Santo Cristo. Sambang-sambang